Ai, ningshi, ningshi. Zatkhanā kathei minu. Ai, Tangkhulnao hithālei jila ina chieina cities li khavāli. Zatkhanā hi, kaikhanava, cities kaikhaliva, ashiva, thāda, sāda khalei hi pāng kapherane. Kala hi katomrane da kaphe kasang, o da vaokhami leiphalung jila. Chang khangachei wuklung eina. Kaikhanava, hikathā hiliva kaphe jimo. Khangacheina laa sālaga kupkhareo da kaphe jimo, ain ajur da da kaphe leipam. Da china kha, phaptālāk eina zangsā chi phālāka. Rao mayarnaoli somiranu. Arui jinglu hi, khanuithot chi, arui hili naoshinaobing sāda khaleibing chiva. Ha. Hi, kateopa shila. Ai, rao mayarnaonala khamashung tuim tuim leite. Khampinaoni jimo. Ta ina Khampili khavai, Khampili khavai mi haklāklāk hai tarākha mathei thā jila. Ai kha, athum chi smart sālāk eina yanglu, naoshinao khanuithot sālala, hili chaka smart sāda thāda vaoda. Nimshimpi eina, MOC wui laa kasā chi. Nimshimpi eina MOC pa, aniu pa athumwui kasā thālaga. Yo, chap kasā chi chang. Chieina okathui hi duplicate hi, duplicate hi ngamānnaida original matheikharar ara. Ma. Ta chieina chi pamna ithum kharing kharakla chang. Kachina original le, Vareshi original duplicate, kachi khikhala jila phamna. Ngamān sārai da ra chi chinu chi. Duplicate na singyui kahai okthot. Mo, achunla i ngamānlāk kahai kathum sāsā jide. Laga khani chiva iwui khamatuili tampam ili themmei khar kahaira ato. Thākha va i ajakumna laa sāwui athum kakhuihaoki jinu hi. Ta hi romrālāk kahaina ta vai. Hi, ina kasā hi pa chieina duplicate hi makhalei maleimala mo vai. Duplicate kaji tuiyār ithum lairik rātamkhuilaga aya chonda, acha, wui eina thingna rāhāpinglaga, hanchāman khangarui. Yang, hanchāman naning jikha achaka hanchāman horzak ji. Khorphungla duplicate la leilui ji. Duplicate hi matik chālei sā jidala chi. Atang hili, hili saikhara yanglaga, hi surrounding hi rāyanglaga, oh, hibing hi ramthing mang leida khalei hi. Hili leida khalei hi, hili avawui changla makazang ngalānaola rarnai rar kajibing hi. Hi lairik katam jiakha hostel kashok lan tum hi. Amei, han khayor kathā kazang ka, hostel kashok ka, jiakha hili lairik tamlaga rarchao kahaida hili ta pam kahaida ta. Confuse sāna jilan shu hi. Hostel principal. Achika, thāda, akharang rā lairik tamkhui khi sālaga athumna government service samphanghaoda athumli fuvā chieina akharali ta khangthān thāda ngthān zatda khalei tum hi. Ina kahāngna Tangkhul ngalānaobing chi chithāda khalei jila, tamkhui shikhui sāhaora, laga akharang rāna thāda, ot sā kajaina thāda athum interest, athum ngalālaga phaningsā, tamkhui kasā katonga chi, akhur chuilaga chi phasārhailaga akharawuili, alam masākhangai chi akharawui interest chili thāda shurchui kahai lei. Rākhalei te, chieina ina ishipāli kahāngna. Na i chim thāpailākmara. Nava nawui sākhangai ngai chi sāki jina. Ngayā maungpilu. Ha. Ojā ara chang duplicate hi chungnaida ara hi. Khangamānna khi kaji chang. Ari achonthang hi ina. I khuram vaora chieina. Ngayā shong chi pilaga thāda, thui kaji thāda, ili thāda, mai hi thāda kharingshi haida ya. Hi chihutlaga yang. Hi chihutlaga. Chieina, ara thāda, ai ye, thāda, khikha khanamra, thāda pam chi. Ara mang thor thui yang chi, mikor drop sātai sā chi. Hi mik pa hi, amik right side pa hi, thāda choda. Laga ara amikla blink masālui. Chieina ara blink masā chieina masi direct rākazang hi, blink masāmada rākazang khup receive kasā. Chieina ara ringshihaola, chieina ina, hi akha leira, da ina Yaingangpokpiwui doctor li zanglaga, kathā kahaila kha jo, "Oi, nu hi, mai hiliva, ojāna theiteira doctor sāhaoda hi." Ana bro, ana, "I theihaira." Mai theihaola, chieina hiliva facial palsy pil da hoi mo. Da ithum hi matheilākla. Ara hi, hiwui thingneirabing, nawui hi, hiwui eina thingneira kahak kapawui, nachiwui atungchangli kahak eina kala ungpa khaichangli akuna rākhamakeina. Chieina akuna hichangwui ngapak khavaiwui, ngapak khavai kahakpawui changli rāmakei chieina, makei khakhanapa eina ara chiwui athingneira hiwui kateitenaobing, muscle bingli control sāda khaleibing chi yangkukai. Chieina athang hili, athingneirabing singtitlaga pamkasā chi. Singtitlaga pamkasā chi. Josārai da mikor longla. Athing tāsar kahai da. Chiwui ringshi chi khophungla mamachupai chi. Khophungla machup kha masi leak sāhaida thut. Chieina ina chili thei kajina. As! Okathuili, inava khareliva, khamor kathā hi kannamara. Na arap ha kathā hi kannara da theira. Arap ha hi kanna da theila hi. Chieina ina kahāngna, shanaova nashimān khavai, naoshili nashimān khavai, ananao, hi, ananao, nukuinao kahai hi darkar sāhaola, purpose serve sāla. Mayarnao hi khiwui vang khala da phāmatang jal. Da mayarnaoli hi, hili ananao kāngasakda khalei hi, khangamana sālaga kateonao kathāda kāngasak hi. Da awui ot hi khina jang. Ina phaningla makhuila jidira. Ara phānao kathāthā, ananao kathāthā, hi khiwui vang kha, phaninglaga aruila, ojā, athum doctor na kha hāngmilu chiva darkar sāpa jang. Kha mashoilākla. Ina ara chi ili hili ungsheng chieina ina thei chi. Oh. Thingneira saikora, aphinao saikora, mikhānao, hinao hi mikha, hili, kateokha, awui thingneirabing hi, kateokha sheshi kahaina, aphibingwui pangshap katong suitailaga, mikor maphungrarla, masingrarla, chota kahaina, masi khuishing chieina ara chiwui, amik sip kasā, khi kasā, mathang mathang chiwui, khophungla mashaipai sā mamakei kapai khi, mathang mathang chieina, phasāli mikahai ithumwuili nganarda khalei katong kahai, akha eina akha hi cooperation leingarok sālaga, support mingaroklaga athum hi okathui darkar mangasā ayur akhala mazangmala te, kaji. Chithang hon eina ina mikorli sakta kakhui chi kapai maning. Chithang hon eina ina jang, mikhānaobing hili sakta khuipai maning. Da chieina, arui ithum alunglila, iwui darkar kasā, nawui darkar kasā hi, nawui purpose, iwui purpose hi matheirangkhava, okathuili chokra nawui purpose, iwui purpose hi matheirangkhava, i hi kayākha sakle, na hi kayākha sakle chi mathei chi. Ni purpose mathei ngakhak thikahai la shokfuki jila. Kaji i sāki ot mangā matheida matheila. Chieina, ara ina nawui purpose theiakha na hili saklāk eina kakhui thāda, ili saklāk eina khui thāda, hi darkar sā chieina. As. Thākha akui hila saklāk eina khuira bai. Da. Ara iwui hi sakna da khuihaida ara. Ngalāla makhuingai va thuk jina ara. Oh, da chi mahāngmala. Khristana hāngda kahai, ina rānanaili, ina rānanaili nathum hi mili leikashipa hailāk hailaga, nathum khalattana khalattali leikashina tekmateimei kharāra. Tang. Ara i hi miwui ngasaoki chi tan jila ara. Sākha ngalānao khararbing, ngalānao hili khararbing jang. Thāda phuthuila pharak taoki kaji khikha hi china, da ithumla chithā sārmeiya. Jang, I awui vang, miwui vang teacher masāthura kajiwui. Chang. Chi last li manik thibing chi zangfu de chi. Da chieina ithum hi akha eina akha hi darkar sāngarok kajila hi. Aja hi ithum hili kazipda khalei hi. Ichāva mang chi kyo chokra maningla. Hi akha rākazipda khalei hi, awui talent hili akhana showcase sālaga hi sāngarokda khalei chi. Ithum hi yanglaga, kayākha ringphā khalei chila mapung phākhangasak hi chang. Aja aya hi nashiwui, nashina iwui shongzali flight ticket Imphal to Shillong hili kakmihaisā chi. Iva vātonglaga ngakhak thingai. Aircraft teomeikap kaji. Window eina ngashanchoklaga angchang chili ina shokparshap kaji. Ma. Hai marakhali pamsānnaida awui wheel chi marnā ningai kaina kaphāmi jin. Laga ning akhanali ur, ur chang. Apai. Teona, haida muiya khali va hangtak chi ta khi yang. Chieina ina, ai, crusade vāki kajili va, Shillong wui flight tongthura vai. Hina Varivarali phaningungmei. Aya, nava kashi katā phāpaina, tari eina coffee nao mangkapaiwui tanja masamphang jina. Kashi katā chet, kang, kang, kang. Oh, kasā khavā, i, ya, kasā khavā, kasā. Mirin hi iwuili maleithura. Yang, hishong yangshok, hishong yangshok. Pai, laga chila pilot pa chila shanao sāsālu. Tangkhul shanaoli kachipat tala. Tangkhul kitchen mangli shichinda shanao hi. Rice cooker sāda. Arui hili preinao zangda khaleibing hila, aja hili, ngachin hili phazā khai tari hai machin tum. Zat mahāngthu ji ji. Arui nathumli yangkha kongsangnao hi ngachang chālaga, nathum hi church li shunki kaja wan thāda leide. Arma kitchen ning shun sāraora nathumli. Chieina, thāda ngachee chi khatang iva kapaida. Theitheiva. Hānghaoke. Ngachir shangnai kha. Chieina, ai, ungshungrat le, ungshungrat le. Laga, ila ungshungrat le, ungshungrat le jida. Katengnao chi, thāda, oi, thāda kasā kapai pamlu kaphā thāla. Ara ungsāmara chi, thuikhit khui hi. Aya, aja Shillong kapai chi maphaningsām. Kha! Ning hakpai khalei sai. Ina Mumbai li, Delhi li, Dubai li, aeroplane kahak hakli tao, zang, khalei chili. Athum theikhuiya khalei ne. Ina zatung zatvāda khalei chili, kahak kahak chili zatsālala. Ning, thāda, ning, mi chili zatda khalei chi, khararnao chang air hostess bing khikha bing chi, pilot bingla tui matuingai ta, mamatuingai ta, ai, where la te wan chao chao la. Ada sa 5000 kilometers da, thāda kuphai, khikha matuikhala chi rākha masā. Laga, air hostess bing chila, ayarli khikha zatda khalei bing chila, thāda, thāda, kharā ina khang, hāngnaida thank you, hāngnaida thank you, value makhalei thank you hāngzat. Khayang ta makhayang ta, tolopwui thank you sāmo. Tolopwui thank you sāhaida. Hithālaga, hithāla shangkahaina hi thank you kahāng chi. Kha, Shillong wui aircraft kateonao chili. Zatrākahai ina aeroplane tongthang eina aja rāchungda tongkahai chili air hostess ngalā mathāmeithui chi aja zangsā chi. Yang, ila kasuiraina, oda yangkakang sida. Pak! Tai kawa, awui ngalā khamathā chi. Kha! Ngalā mathā, mathānaiya da khayang vāhailaga, okathui morei mik china, amik chi azingshong khuitao. Chieina ina, hais! Na kapā thai. Sālam khuim ko hi. Chang. Chieina, ai, yaronnaobing, yaronnao, thāda thuipobing, o, khi, athum mang leira da phaningsai. Gaharnaobing ami khila aching ta chālāka. Ojā aching thā leikap tila maningla. Ta aya hi chithāda, iwui experience chithāda kalaga ringphāla ringphālāka, kachotla chotlāka. Chieina nathum kachikathāna ning mapharākhuirang kaji leiakha, Shillong to Imphal hi tong tong jilu. Chili pharākhuihaora. Matang matang sāsa ithum ningshihaira.